A moadzang, mbol ényi ô tare wa va tiba ya ngang. Nsili ô sili ma na ba kôm moan môt a bele mimbu tang yè? Nkobe me va lôm a ve kiri ô tsinane melepgha naa me tsir ya nguen. Me bera fe ke ma a ve bifiè bité nkobe wi. Ma nughe dzô naa abim ma yem éde ma kalane, abim be nga yaghe ma kaa bone, kaa koghle, kaa vè, ma ndjima ba ndjima moan ñong, énye me ne aval té. Ane ô dzô naa ba kôm môr za mbu émiè mbé, ba kôm moan môt bitéñ bise, biyong bise, mbu ôse, melu mese, mewal me nkwal mese, énye ba kôm moan môt. Nkômane moan môt, nge ba dzô naa ba kôm moan môt é ne bitéñ, akômgha é ne bitéñ, bitéñ bité é bia ke lighi moan môr naa ba dzô naa a ne nkôman. Moan môr asese aval a so nkôman, fulu da lere fulu akal ba byale ya fulu. Ô zu yômô, ô zu ku ôyôm metum été, metum mema me ne bikî bi y'éning ya metsing me y'éning mba luè naa metum. Metum abé a ne mimboane abé. Fulu abé nye a ne é dzam moan môr a nga byale de be se ki sanghle. Éyalane di, nge bifiè bi ye mam ô ne koghle, nge minsili mife mi ne, me ne nkoghan ma ndjima ba ndjima naa édi ma yem me kobe, édi be nga yaghe ma me kobe, édi me ne yaghe me kobe, édi me ne bo me bo. Naa dili té é do. Me koghle naa ô tèè vé ane bia kobe naa nlang wi bia lè alé. Nge bia dzimi é mam mèè da so ki ya bo befe, da so fe ya bo befe, da so ki ya bo befe amu dzé? Amu naa wa ékôane naa ayeghle dè za nga so éwela ba luè naa éwela mendzim zam, za nga so de ôban. Éwela vé déé se ki éwela, éwela zam. Ayeghle da lere da bale. Metum mevé bia belane mo melu ma, ye bi nga fèè tsini élé? Amu dzé bia kobe nkobe wèè? Nze me ne yulane naa ngema, nze a ne yulane naa, nze a ne yulane naa mbè. Ye biyule bité bi ne atsimi, ye bi se atsimi? Mam meté mese me ne mam. Nkobe ôben ô bele mam. Moan môr a nga byale a bele mam. Moan mina, moan môr a zu yôm ya mam. Awéñ a mam été. Môr ase ye bine a bulane dzé déñ. A ke yem zèñ a ne nye, a so vé, a ne vé, a ke vé. A bobedzang, bine ane moan ma dzô naa môr ase ayong dèñ été ya toa nkobe. Bi yemang ane é mam mèè akal bi mana avus, bi dzimi ya dzé été mbam ômôs. Éde me wula dzô naa bi dzimiyang bi dzimiyang a dzé été mbam ômôs. Éde fe me wula koghle naa ndjima ba ndjima é mam ma kobe mine, kanghane mine afas me, ébe a tu yôm, se nye ne môr ya nda zam, na ayokh nye wa sili nsili, ah, si nto si zam, a nsili wa sili ma. Minô mi ne nè mi ne, akal ngbongbo wo dang ayab, wo nemane ya buiñ. N'nem abé asum. Éde ma, ma ne nsam wa dzô naa, nge a mbe nè, a se fe nè. Nge a mbe nè, a se fe nè, ma ne nsam été. Éyong wa dzô naa, nkanghane dzè, be lere bôr é mam meba, be bo bôr é mam meba. Kamane bia bibièn, bi kamane bia bibièn bitéñ bise. Da mbene bi wu, é môs zam ye mebakh va dzô naa, éyong dzi ékuiñ bi ne mvong dzèñ. Bi kanghane bikî biè, da mben é mam me nga so ya bikî, é dzam é nga so ya ékî, é tsi ya biè wa, é tsi ya biè moan ma dzô naa, bikî bi ne bivôô, bivôô bi ne bivôô bivôô, bikî té, ô ne moan ayong, ma moan ayong, a ne moan ayong, bia bob ayong. Bikî bizing bi ne na bi ne bivô bivô bia ki bi nsama mbô dzam da le dzam. Nkobe ne bia mbô mbô môr ase ya viro yem dèñ dzam da le dzam. Biyula bi ne bia bivô bivô môr asese ye yula dèñ dzam da le dzam. Mam mam. Nge bi toba na kong nge bia bo bi bo menduen. É môr a yem a yaga bi mendèñ ka bi dze ka bi so. Nyi a dzimi a ye yem. Nyem dzam étam metara bial nya étam. É dzam da bira juin bia mulume emale. Nyene mbe aso azu yen njema banjima anzu yen njema banjima na akona nya balmi mbu zangba mbe nya ma balmi mbu mo mo zangba é dzam njema banjima ne zo ne dzam di enyima yem da bola dina e ba yagmana inu wo bomi ne mon mona wa njonje onga yende ve onga wode ve ambe an njema banjima manyina mo mo omvumvu ma membu zangba wa membu mo zangba manga zo kangbo zabiko ma yem kangbo nyene njema banjima tu fie ngbo ne bega no anga koba ya fa ba mbo bo ba ngako ba ngafonda binye de ngbo ne swa ngbo se zama fo ene swa e swa te da fa biteng eten ye swa di na di ya bunui eten ye swa di na di da silbia na bi kurunko eten ye swa di na di da silbia na yon e tobgo ngbo e sabe ngbo e sambo ngbo e nabe ngbo en e de debe e fi ngbo da wula be ya mbo mo suve mo bra koba di vona a yagle da manti edi enyinya yem wo wo edzimi eyong bia bobito an bia but koba vana bia bo mnduen bia vana yagle bia bo yag yag no yag mama ma yag wa a ligi ni bito be wol a ve bien ke a ve bien ngu a leur bien zen da kor bia kor da kam fe ya bia a yagle motuma male motum mating ya bichibi yeni bi be motum o koba mamwe ya mamwe o kama wamen ete wa kama wamen tam daga mulume bia wo san na mora koba on koba win bia wo san bi fia wom bi fia be fulasi bi fia be ngongo jin bi fia be ntume ko bi bia twin zangba e mwana bia wa a wo ti fun koba ma koba va jina fa bo bia wetam ye ya ye no suve a wudale o ba sirna ba ko man mo tamfe a wu falo mana ye bia ka bizo mo wula de zo wula de bia nyon foda na nge nge man ye ndwin njemba sikolo nan nyagle ye ba sikolo ba nan a van lang ye lorna banga ka tuba no masmitan ba fang ba le na ba ko min kat e yon ba ka bu min kara na ba mana ya na bia zo bana bi bo yaga yaga no ko bo wete an sili wina ngo yen wala zo man nyona an sili sili ke ma yen wala yiwa yem we sili sili o daga fa e yon bu ma to min na bu mbo e to den ko ay wo nko bote nko bia wa ve de mura daga bia va nyina baba zo ye baba ye boye mura ta daga zam mo bo bo yon bobo tebe ka ba wo mi ko mi mura e wo nko ba makobo wi mura ji wo nko ba wi ve de bi ne leva bi wo no nko ba dam ben bi mana ta min ka bi bia bon kar bo bia ba le yon de yo sema mbo e zam wa yem o ya ma zam ni bo yem o ya ni de ven de ba si mana nyon nkat anom bo mbete nya ka wo nko ba bia zona ma zona mutefanga kunkat ba ba nga wo no nko ba ba nga wo man ya ma fop mure ya man ma wo man ya fa fa na ba fanga yezu ba man wo ko ba zama mi ne e azu yal nan tan mura kar ba na e zamu tema bodi dan na man ma ye man tara ya man mo ko yang de ya kar ha man nyang yong man nyang ya yezu se si sombolu ko ko ne te nya ba ni bi to ba nungu ana be siva ana be mu milan ana yon yengwi o teve na nko ba di wanam a yagle taman man bi ke ko bi avang mo bi akona mo É môr a bele ôvañ naa a ñong, a ñong ngap akalan ébe be-ébuk vôô, ñe betsira ba soan. Ô taa yu ntukh akal naa wa bo tsira ya abakh mu. Me taa yu ntukh akal ye naa ma bo tsira ya abakh mu. Bi taa ne yu ntukh akal ye naa bi ne bo beyebe ba buini, ba buini zame. Moan fang, moan ma dzô naa ña a so naa a yebe zame akal ndze, akal a bo, a bili, a yene, a yebe. Bia buini, ma buini naa mbè ye so ôkiri. Hum! Ne me bera wa sighle, sighi-sighi té, ma buini ki naa ôkiri. A yiène bo éngôkh ñi, ma buini éngôkh ñi. Hum! Ma, mbè éyong ézing a ye lôr ôkiri ma tam tare ke meyong. Ñe ba luè naa a buini, ma buini naa mbè ye so. Ma buini naa mbè ye so. Ma yem naa mbè a zu. Ômu ôkiri, ma yem naa mbè a zu. Éñe a ne moan ma dzô naa a yem. Be nge be lere wa, ô yem. É dzôm ba lere wa, a ne ñe wône a lere, a yiène wéé yen a mis. Éñe a ne moan ma dzô naa bi tane ke bia dzeng ôkutong ônu étô mebo. Ne yube abim me ne wô bera koghle, ma va ve wé éyalane ye nsili ba sili ma. Nge mi fe mi ne silighi, nge me bele éyalane, ma ye wô dzô naa ma yem yalane ye été. Nge méé bele ki éyalane, ma ye wô dzô naa maa yem ki yalane ye été. Bi ne ane bôr be y'émo. Émo déé tsii ya minlang, émo minlang. Ndalame da lé ndalame, éning da lé éning. Éning ba tsi do, môr émién ña a tsi éning. Wa ye ke tsi éning akal ô ke ñi nde zame wa bo minèè. Wa ye ke tsi éning akal ô ke ñi nde zame wa bo minèè. Ô dzô ne mam ôkua, wa bo môt, wa bo wamién. Ô tebe wamién, nkobe wiè ne wa tebe wô, éyula djiè wa vine wa wokh ba luè wô do. Wa bo môt, wa bo wamién. Akal nze, akal naa, bia besese zame a nga ke môr ngap dzèñ. A ke fe nye nkobe wèñ été, éyôla dèñ, ñi wa ye ku wa kobe, te ñi wa, ya, ya sili mam ma ñi wa wulu va. Ézezang bi ne moan ma dzô naa mvong afir kar befang. Ézezang Nzame ye mebakh ya biè befang mintetè metum mè, ayeghle dè é ne naa, é môr a tele ézezang té vè a ne nwu, nwu té ñe a ne ndan, éndan ayong. Édi soo ya nyô da da kôrô wa. Semghe soo ya nyô ô ke yôm ayong. Kang wamién, kang, kang wamién, ndamben wéé yem tsi ye éning, éning déé tsia wa. Maa bis, éning maa bis, wa bo môt, wa bo wamién. Éyalane me ne wô été, ye melepgha me ne koghle été, é me mana maa ye tsi tak ya biyalane. Me zôme naa me te ya nkobe abé, ya minsem bibong. Bia kaa ki nam ndzima mba ndzima, n'nôm wa wokh ma a ma tete. Mo minsem ya ayong niène môr a bong, me bere. Niène môr a seme, me bere. Ényi ma bere nèè a ne melu me ne ayô, éde me wula dzô naa, é vôm mbo abé, é mboo dzéñ da sughu, ényi dzam ndzima mba ndzima ma dzô naa, nga mbe nèè a se fe nèè, ényi ma ma sum vè. Okele ku okele ntseng, wa fas ne zane ndzima mba ndzima, ba ye wô kare za ne, nyu fa fe wa sum fa ve vôm té. Wa ye wokh môr ézing a ye wô dzô naa ndzima mba ndzima a kang mboo. Wulghan, wulghan, fa ve ya fakh té dèè naa ndzima mba ndzima ne za, ébe ngengang ndende. Akal bôt beté be ba ke kuiñ nge, ébe moan môr ase, a ke kuiñ nge mfer wéñ. Akal sebe ndende bese be ba mane toa mam sebe ne môr nyu nge ki fa ngengang. Ve ndzima me wula dzô naa, wulghan ye éyula ndzima, ma ndzima mba ndzima. Mine ke mia sili ngengang é mô ñi ane za aval môt. Ngengang ézing wa ye tugha dzô ne ndzima mba ndzima a kang bo. Ve mam ma dzô mina naa, ma kanghle mina mam a mboo. A so mam é môm élang, a kele kuiñ é mam éngông, ndzima mba ndzima ma kanghle wô mo. Akal ndze, é mboo bôt beté bese, ébe ma wô, a bile dam été, énye da sughu vôm ba lôr wô vèè naa, bi tè ki naa a kang bo. Ma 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 wô naa ma ku wéñ, ma ke wéñ, ma ke kan. Ma ku wéñ, ma ke wéñ, ma ke ñong mimbana. Ma ku wéñ, ma ke wéñ, ma ke ñong mefakh me ne mbeng, akal moyong. Me ve, moan ma dzô naa, Wa ki wa wôkh ndima mba dzeba vè. Kal bilik, me lighiyang.